Rosie, chodź. Chodź, Rosie. Chodź. Chodź. Idziemy. Rosie. Rosie, chodź. No chodź. No chodź. Rosie. Chodź. No chodź. No chodź. No chodź. Chodź. No chodź. Chodź ty, łobuzie, chodź. Chodź, łobuzie ty. No chodź. Ślicznie. No chodź. Gdzie ty idziesz? Rosie, chodź tutaj. No, jesteś, tak? Rosie. Chodź, Rosina, chodź. Chodź. No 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 chodź. Nie. Już ty małpa.